Les assis. Noir de loupe, grêlé. Les yeux cerclés de bagues vertes. Leurs doigts boulus, crispés à leur fémur. Le sinciput plaqué de hargnosité vague comme les floraisons lépreuses des vieux murs. Ils ont greffé dans des amours épileptiques leur fantasque ossature au grand squelette noir de leur chaise. Leurs pieds aux barreaux rachitiques s'entrelacent pour les matins et pour les soirs. Ces vieillards ont toujours fait tresse avec leur chaise, sentant les soleils vifs percaliser leur peau, ou les yeux à la vitre où se fanent les neiges, tremblant du tremblement douloureux du crapaud. Et les sièges leur ont des bontés. Culottés de brun, la paille cède aux angles de leurs reins. L'âme des vieux soleils s'allume, emmaillotée dans ses tresses d'épis où fermentaient les grains. Et les assis, genoux aux dents, vers pianistes, les 10 doigts sous leur siège aux rumeurs de tambour, s'écoutent clapoter des barcaroles tristes, et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Oh, ne les faites pas lever, c'est le naufrage. Ils surgissent, grondant comme des chats giflés, ouvrant lentement leurs omoplates au rage, tous leurs pantalons bouffant leurs reins boursouflés. Et vous les écoutez cognant leurs têtes chauves aux murs sombres, plaquant et plaquant leurs pieds tors. Et leurs boutons d'habit sont des prunelles fauves qui vous accrochent l'œil du fond des corridors. Puis, ils ont une main invisible qui tue. Au retour, leur regard filtre ce venin noir qui charge l'œil souffrant de la chienne battue. Et vous suez, pris dans un atroce entonnoir. Rassis, les poings noyés dans des manchettes sales, ils songent à ceux-là qui les ont fait lever. Et de l'aurore au soir, des grappes d'amygdales sous leur menton chétif s'agitent à crever. Quand l'austère sommeil a baissé leur visière, ils rêvent sur leurs bras de siège fécondés de vrais petits amours de chaises en lisière par lesquels de fiers bureaux seraient bordés. Des fleurs d'encre crachant des pollens en virgule les bercent le long des calices accroupis tels qu'au fil de glaïeul le vol des libellules. Et leurs membres s'agacent à des barbes d'épis.